Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphanta neli asap sovet video along sitame nanglitum aphan nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Pini avideo abang ke lalo, pini ke han kiri damji, lasi konatsi han kiri damji ma, nanglitum nanglangdun-ik noi, konatsi kiri damji ma hedi. To tangte dak pensi video abang start ponpo, nanglitum nanglangdun-ik bom noi, kecheng pen kejut an. Video abang skip kori done, skip korilo pulo nanglitum chinidedetpo je koso part, koso part ma hedi. Lasi video abang skip kori pin noi, kecheng pen kejut an nanglangdun noi, anparke chinipo, konatsi han nangkiri dam ma, lapen kopi apotsi han kiri dam ma hedi, nanglitum nanglangdun-ik bom ante. Lapen tara abang ke non si nangchingjok saide lang yul hai ke. Akli ma ji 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 la. Opa. Ki? Lapen non ne ako bari arlong lo lake. Han kevan-i aphan hedi. Lasi non ne han nangpaklang-ikpo, han che hedi, adu do-olo, lasi non nangkevai kevanglo. Ko kevaipo abang le keve kevang jo lahelo han che ke jo. Ake-er ajat hedi. Aphrang thepipi la aphrang ahir tan tan hedi, arong kethe-ong hedi, anke thum laplo non ke jiji avelo. Hu lahai along si do, chechar ne, chechar chini, hu lahai along, lahai lo. Hu lahai along ne, lahai pangrum lappo gute ta. Dak pen ke pangcheng pu jo. Lapu ke bang ahem athu rubber arong dokok mati di. Amatsi arvo thu ke pom matlo. Lahai lo jong ke. Arvo ta ingduk ulang mati di, arvo penang nangjok te rot pon lapo pi lo. Ephuli an ke chodor longne. Thum long thum long an ke jo. Arong pi ke. Khas do. Hello, ako non jo charang song vangthu alo. Mane hedi hala hanche along kejok dunia seng an bang, non dak angsong si dokok mati di. Lasi lahai nai vai pu. La hipi. Ethe thiri do la vai pondet po pulo. Hai hipi thelo mati di. Akethe kali de nangchongthui detlo. So han amu nangkejor jor ba hedi. Bojar along he han amu kejor jor ba. Arong kethe ja, athe kethe jat pulo. Ke non bang ke athe so bang pinang jo. Hai! Lasi lahai non vai pon-et po pulo hedi. Athe kedo kedopik jo. So hello everyone, non finally ne han kiri dam pen hedi, hem nangle lo. Kiri dam mane ke-e tang han saide si kiri dam mane kevai dam hedi. Kevai damlo, kilik damlo. Lasi nanglitum aphan ta nangcheshare pon-ikpo pulo. Hem abari along pidi kevai dam han an hedi. Mane nongve ketunji aphan hedi, thorset cholang pi alo lasi hem, PPC ke thorset set ahan do ma hedi lasi. Kiri dam isi hini he. Jo lahai lo ke. Ne bok bok ta non vailo di, akrok pen nangvai la hedi. Akrap than, akrap thon ason hedi, ansosi mane athe do helang bon mane bang akrap thon thedet lapu bosta along ba balting along asonsi ke-e alo hedi. Ke non penang nang duli. Kele ke hipi. Laso hipi hedi, nangchongthui detlo la bojar asor hedi. Ha, han amu kejor jor sarbura he. Nangchongthui detlo. Mane ini han bang nangthandunlo, mane arong kethe. Thok koson puji, athe hedi, akethe mat pu ding sor sor ajat hedi. Jo lason ajat bang, akethe jat pi alo hedi. Lake chuning isi, chuning isi hini ahipi arong bang lo labang ke ho. Ethevet labang ke kedo. Mane arong kethe jat pi alo he, athe kethe jat pi alo hedi amat jo langtha. Non bang ke jo hala hem le kedo, Karbi atum le kejor jor hedi athe ji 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 hedi lason ahipi ajat bang pinak lo jo. Athe doselet le o he kedo ke lason ahipi hedi. Bonsita halason akethe akeding ajat bang nangji pi alo hedi. Mane nangchongthui detlo non bang ke. Lasi nongve ketuni ahan an lake, lake hanche, hanche ake-er abang jo. Angsu dopik ora cheri nai jo. Lake hanche lo, hanche, hipi, tara, lapen han kedok, tara ke hong si do ne man si tipo hedi labang ke. Tara, hanche, hipi, anke han kedok, la-an lo mix si tunpo, pini ke thor seta si chopo. Lasi nanglitum ta nanglangdun iknon, non ingting telang he, ingtingpo. Non arni kangsam si gutei lahai ahan abang lik dam-etlo hedi, kemen do ma, bokbok lahai ta, amatsi bai dam-etlo. Lasi non lasi chotun ikpo pulo nelitum. To tangte nanglitum nanglangdun iknon, non ke arni kangsam kalilang, arni kechilut lo he kachilut ke. Lahai ahan pangrum dam-etpo pusi bai dam laplo. Ante mo an ketun apor le ako chetong thulo nangte. De ante. Hello everyone, non arni kangsam lo, lasi non abang ke han an chitun pulo, pamo ke bai dam hanche hedi, hanche, hipi, tara, la gutei ta non ahan tunpo pulo. Lasi kosonsi ke ne hanche, hipi, tara lahai ahan ketun ma, nanglitum ta nang share pon ikpo pulo, lasi nanglitum nanglangdun iknon. Lake arnisi bojar pensi kevan hedi jo. Thuvok nangpo ma hedi, ekdom lang parbi simsim ma hedi. Pura rengsap lo, laso han men ke han kedok pu ta pu, ba han buka pu ta pu hedi. Lata pidunpo pulo non, lasi ne la gutei ta ret lapo. Lapen lake hipi lo, lep tangthai lo ne lasonsi kelep jo ding sor sor jat, anke lapen ke tara lo, abang ke hanche lo. La non ne gutei ta ladak ala kecheng ke hipi pen tara abang hedi pamen de nang la. Mate mane men lo pamati di. Dana lang ta choklo, anparke kupchek. Anparke kupchek nang, ingti tharmit ta ne mo ansi jokji. La non pado nang ke. Lasi non abang ke ar ding pre pilo jo. Aja ta jokji lo tida. Ingti lahai jokji la. Anparke hanche non ladak tida pagode ta. Hanche pen han kedok pen hedi. Hini ni lo. Anparke dak pidunpo manthu. Ingti non jok-etpo lahai ta. Lapen non ahan abang arklok tet lo, lasi ne ladon ladak ingti pidunpo. Samus si non ko ke, ke lake ketok manthu. Kupchek nang longso. Lapen laso rik rik aphan pusi di, birik sari pasta tok rop rop lo, kreng hedi. Oke, la uthai al jang. Non ko kelok si lang man nempo pilong ti iksi po. Lasi non ko ke jo. Ako la kup thuchek nang la arvo ta pamen thunai mati di. Lapen non abang ke arjuding phlu pile ya. Pare nempo jok me pulo da. Thangjir top pulo pu hedi, la lumthlak pen lapu chutney nangpo hedi, lapu tokni nangpo. Anke la hipi ta har ala lason puji, tara ta hedi, lason ingjirpo. Lason tokni po pulo. Ke non dak nempo jokpo. Oke, hener lok long te lake ingjir lapu mati di, asapso akpo ason ta do nai kecho hedi. Lasi kehener abang kehener ne lo. Pu ketok abang si tokni hedi lason lumthlak pen hedi. Hako ko iphi tum lason lumthlak pen si tuntun mati di, thengpi lumthlak hedi. Lason samos, steel samos lahai ke-en-e. Aphrang nephi kedo ahut ta hedi lason lumthlak pen ketun thek un long long hedi. Chome-o ajat asong le aseng le jok un-e det ta hedi, thupipe ajat ahan ta hedi. Lasi ne ta lason pen tundun lang pulo ya. Di di hon. Lapen son alom so lang pathe muchot sina hedi. Anpar ke kemen lo. Bang akhai atum choni chochini chinine, lake ili Karbi atum ke chupik lo laso han ke. Hanche, tara, hipi. Lapen gote han ta non gote ta lang thep lo. Lasi non abang ke kerung po pulo jo. Gas ta me bon lo. Jora ik non. Helo ahan ke, neke lasonsi tuntun, hanche, hipi, tara hedi. Oh, lapen lahelo, ne dak suri along bason along thong-etlo gote han ta. Chomesen lason nanglitum ta chobonai tame. Hello, lasi hanche han abang tove si ketun hedi. Seta tove amat ke neli ingting oma video abang pajut longle talo. Lasi non anerlo si ako video abang shoot kori thule hedi. Hanche han neli kejokdun ke hanche, tara, anke hipi, anke han kedok hedi. La-ansi ke mix si ketun hedi. Ladak ke nai menthu, ketok menthu. Ba, kaprek menthu le jok ta chok hedi, seta neli abang ketok menthu si pilo, anke ingti, nempo, birik, la-an chot lake pi. Lasi nanglitum ta lason chobonai tha, neli lasonsi chobonai pi alo hedi, lasonsi kechotun. Lasi nanglitum ta nang share pon ikji pi alo. Lasi chomesen nanglitum ta lason bonai ik tha. Tangte jongsi video abang nangli ning dok pulote like pi ik tha, lapen subscribe kori tu tu lang pulote please pen neli channel along damra nanglitum subscribe button abang ber ik det tha. To tangte kadokave aphan ta dome thakme deho. Lapen nanglitum hedi tene ik ri tha, hanche han nanglitum along koson ma ketun hedi, la neliphan comment along nangthan ik ri tha. Neli ke lasonsi ketunlo chomesen. Lasi pini video abang dak si ington ikpo, mo ko next video le ako chetong thek lonang. De ante, bye bye.